Mäin Numm ass Claudie Grisius. D'Mark Voltage gëtt et säit 2011. Ech hunn déi Mark zesumme mat menger Schwëster gegrënnt deemools. Mir hu säit 2015 en Atelier an der Rue Michel Welter op der Gare a mir hunn säit 2016 eist Geschäft an der Rue Philippe Deux hei an der Stad. De Markennumm Voltage ass e Jeu de mots zwësche Voltage, also Elektrizitéit, a Volage, etymologesch aus dem Latäin, fir ze soen, eppes dat changéiert, eppes dat evoluéiert. Mir wëllen en mir wëllen en fait mat eiser Mark Statement pieces, wéi d'Englänner soen, maachen, also Saachen déi eppes aussoen, déi d'Laun sollen elektriséieren an à la fois och solle changéieren. Dat heescht, wann een eppes vun eis undeet, da misst een sech en fait méi lieweg, méi elektresch spieren. Mat Voltage wollte mir Kleeder produzéieren, déi einfach ze droe sinn, extrem confortabel sinn a wierklech geziilt agesat ginn, fir eng Tenue ze elektriséieren. Dat heescht, wann der mol e schwaarze Mantel hutt an dir fannt dat e bësse banal, dann huelt der ee vun eise Schalen, déi et entretemps net nëmmen an der Seid gëtt, mee och am Bouclé, fir är Tenue wierklech ze elektriséieren a fir e bëssen wierklech eng Stand-out Tenue domat ze produzéieren. Eis Saache sinn alleguerten hei zu Lëtzebuerg produzéiert. D'Qualitéit ass eppes anescht, wat extrem wichteg ass. Dat heescht, dat si Kleeder, déi Der normalerweis eng länger Zäit kënnt halen. An eise Smart-Shirten, dat sinn eis Slogans-T-Shirten, do sinn d'Leit, soen eis normalerweis, also déi doen ech net aus, dat ass e 24 siwen Shirt wierklech, well do fillt ee sech bal wéi an engem Pyjama. An et kann een deen T-Shirt à la fois undoe bei enger Jeans oder awer och bei enger, mat enger Dentelles Jupe, also schonn an engem ganz schicke Look kann een dann den T-Shirt undoe fir déi Saach e bëssen, soll ech mol soen, ze decrispéieren, fir déi Tenue e bëssen z'allégéieren, e bëssen z'elektriséieren. Also eis Saache sinn iwwerall asetzbar.